dihargai, memang itu aturan supaya tapergunakan watée seefektivitas mungkin, semanfaat mungkin, seirit mungkin dalam mencapai tujuan, bék intisyar dan tergunakan waktu kepada hal-hal yang hana berkaitan dengan tujuan yang tanyoe inginkan malam ini. Maka, untuk awal, dengan resmi geutanyoe taawal mubahasah nyoe dengan langkah pertama jih, geutanyoe talakée pendapat-pendapat atau masukan-masukan hasil daripada analisa semua ibarat yang ada di dalam kertasnya atau di pendapat yang lain yang jadi sumber ilmu atau referensi ilmu tadi. Maka, dengan taucap bismillahirrahmanirrahim, kamoe persilakan kepada Teungku beserta aktif muzakarah untuk memberi komentar-komentar yang menyangkut dengan berkaitan dengan Jumat yang geutanyoe bicarakan saat ini. Maka, inoe kamoe persilakan kepada Teungku untuk memulai langkah yang pertama dan sebagai tacairkan ilée kebukuan-kebukuan awal yang selanjutnya geutanyoe insya Allah mendapat sebuah kesimpulan-kesimpulan yang jeuet keu ilmu yang menjadi amalan geutanyoe. Maka kamoe persilakan kepada gurée-gurée kamoe banmandum untuk memberi masukan-masukan dalam rangka secara bersama saling membantu mencari kebenaran. Kamoe persilakan. Jadi sebelum dia mulai, geutanyoe lakée bak Abu untuk memberi pengarahan sedikit supaya lebih bermanfaat dalam acara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Yang ulôn tuan hormati Teungku di Jadong sebagai ahli bait, Teungku Yusuf sebagai moderator, Abu di Lamno, Abu di Nisam, dan abu-abu mandum nyang ka hadir pada teumpat nyang mulia nyoe dalam rangka silaturahmi geutanyoe bersama antara sesama geutanyoe, sama Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i, saboh gurée teuh, cucoe Abuya Muda Wali mandum, aneuk daripada Abon Samalanga dan cucoe daripada Abon Samalanga, untuk memberkahi silaturahmi pada malam berbahagia nyoe. Mari kita sama-sama geutanyoe tabaca Fatihah sigoe sapo, tahadirkan pahala kepada almarhum Abuya Muda Wali, almarhum Abu Krueng Kali, almarhum Abon Samalanga, Abu Tanoh Mirah, Abu Lamno, dan semua abu-abu nyang ka berpulang ke rahmatullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian, bandum geutanyoe yakin bahwa geutanyoe nyang duek malam nyoe kon mujtahid mutlak, kon muqayyad, kon, paléng geutanyoe mujtahid bukrah buleumah. Nyan ka jeulaih mujtahid. Istilahnya, geutanyoe tu malam nyoe meusapat bina patri-patri suak tu. Taduek, tajisambong kabel supaya mangat na apui mandum. Nyang rayeuk patri bacut, nyang rayeuk apui bacut, supaya ék bak ureuëng nyang ubit. Teuma nyang rayeuk teuntée han tamah kureueng. Ya, nyang na adalah leubeh keupada nyang laén. Artinya, geutanyoe nyoe mandum kon panutan, kon ulama panutan. Hanya ulama meunurot na keumampuan geutanyoe. Kon lampu patromat, lilin-lilin geutanyoe nyoe mandum. Deungon tameusapat-sapat mandum, sehingga timoh saboh peundapat. Peundapat nyoe minimal untuk seusama geutanyoe bék na khilafiah. Kon untuk tapeurtahankan sebagai fatwa sehingga ureuëng laén beujiikot geutanyoe, kon nyan. Minimal sabe keudroe-droe deuh beumuphom. Meunyoe na miseue daerah langkahan ulôn tuan nyoe na peugah macam-macam, hai, jih rapat ija trueng nyan lagée jih lagée ka jeuet tahu. Bék tajang that peugah tapeugah rapat lom meunyoe pakai peugah barang keupeue. Nyan minimal jih. Jadi oleh karenanya, geutanyoe nyang meusapat malam nyoe hana leubeh daripada adék, abang, ya, kawan, dan sebagainya. Lôn tuan pike untuk menghematkan waktu, untuk tapeuét watée, geutanyoe bina makalah-makalah nyoe nyang ka lôn tuan baca, tasimpulkan di ateueh sikrek kata Imam Syafi'i nyoe. Dalam kitab Hawi Kabir meutuléh, keubeutulan hana meutuléh nyoe. Na lam kitab Hawi Kabir juzuk keu-3, ya, meutuléh, qala al-Muzani, qala Syafi'i rahimahullahu, walau kanat qaryatun mujtami'atul bina'i wal manazili, wa kana ahluha la yat'anuna anha syita'an wala saifan, illa ta'nal hajah, wa kana ahluha arba'ina rajulan hurran balighan, ghaira maghlubin ala aqlihi, wajabat alaihimul jum'atu. Nyan lôn rasa makna hana payah taboh, sabab maséng-maséng ka mujtahid soai makna. Jadi, meunurot kheun Muzani, karena nyoe kitab Hawi Kabir nyoe adalah syarah Mukhtasar Muzani, salah satu kitab mazhab jadid bagi Imam Syafi'i. Ya. Andai kata na saboh qaryah nyang meusapat bina dan teumpat ahli qaryah nyan hana jiminah watée musém ujeuen dan masa musém khueng, keucuali minah kareuna hajat, dan na ahlinya 40 droe ureuëng nyang agam, nyang meurdehka, nyang balek, nyang hana pungo, wajéb di ateueh mereka itu oleh Jumat. Nyan sebab lôn rasa meunurot ulôn tuan, nyan sebagai landasan geutanyoe meubahasa pada malam. Nyang peurlu takaji, toh nyang geukheun karya, kiban beuntuk karya, ha, nyan nyang takaji. Jadi, nyang pokok geutanyoe ureuëng bermazhab Syafi'i, haba Syafi'i lagée nyan. Hanya demikian sebagai mukaddimah bak lôn tuan, leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan berkat karena wali Abu supaya nyoe harap acara nyoe berjalan dengan penuh keberkatan. Dan untuk selanjutnya, bagaimana Abu ka neucairkan tahap awal untuk bergerak bahasa, maka taikuti mantong alur tanyoe. Maka tanyoe harapkan mandum cit untuk beri masukan-masukan yang berkaitan dengan persoalan yang lagi tanyoe bicarakan bunoe. Dipersilakan. Tanyoe bék meuring. Ya, jadi mukadimah nyang lôn tuan baca bunoe, meunyoe tapeugah salah, haba Imam Syafi'i, kon haba Abu Panton, nyang na. Ya, haba Imam Syafi'i. Jadi oleh karenanya, ya, mas'alatun. Qala al-Muzani, ya, nyang ka lheueh meutuléh. Kalau, ya. Jadi jinoe soal teumpat peugöt Jumat meunurot Imam Syafi'i adalah meunyoe qaryah nyang mujtami'ah ka jipeugöt Jumat. Lazim Jumat. Karena wajabat alaihimul jum'atu. Ya, ku beukiban keu na kitab nyan inoe, keu na kitab. Oh, payah kopi nyang kiban. Oh, ni dalam nyan, nyang di payah. Qal Muzani, qala Syafi'i, bukan teutuléh lôn kheun meunan. Qala Syafi'iyyu, na pakai alif, na pakai ya. Ha. Gimana? Bab salat Jumat. Ya, Kitabul Jum'ah wa ghairiha min amriha. Ya, ya, juz keudeh. Juz keudeh. Ka, ka. Oh, bak lôn kheun sigoe teuk, hana peue hék, lôn tuan ngat bagaih tawoe. Qala Syafi'i radhiyallahu, rahimahullahu, "Walau kanat qaryatun mujtami'atul bina'i wal manazili, wa kanat ahluha la yat'anuna anha syita'an wala shaifa, illa ta'nal hajah. Wa kana ahluha arba'ina rajulan hurran balighan ghaira maghlubin ala aqlihi, wajabat alaihimul jum'atu." Ka. Jadi, inoe nyang peureulée tanyoe bahas inoe qaryah kuadrat. Meunyoe tanyoe bicara beulandaskan di ateueh peundapat, di ateueh haba Imam Syafi'i nyoe, nyang keuneuk tanyoe bahas nyoe qaryah nyang teuk. Nyang di luwa qaryah, ka hana peureulée tabicara ilée. Qaryah inoe teuk qaryah. Ya. Jadi, kita mulai, kita awali pembahasan untuk uroe nyoe tatbik qaryah yang sesuai dengan kondisi perkembangan nanggroe geutanyoe bak zaman tanyoe. Maksud jih, peu kheueh tanyoe uroe nyoe bisa takategorikan kampung sebagai qaryah, atau pemukiman, sebatas pemukiman qaryah, atau kecamatan qaryah, atau na uroe nyoe meunyoe jeuet tapeugah standar qaryah. Nyoe nyang peureulée untuk tacairkan. Na standar qaryah. Kalau kita mengatakan qaryah, oke. Seperti meunyoe dari peugah lom tu buldan, Mesir, meunyoe untuk ukuran uroe nyoe, itu standar jih. Nyang peureulèe uroe nyoe ka geupeurupa standar supaya idéh hana lé meugawa-gawa gitu. Maka lagèe nyan kira-kira. Maka inoe menurut hasil masing-masing, coba Teungku ungkapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe Teungku Moderator neupeugah geutanyoe. Geutanyoe malam nyoe akan tabi ban karya, teuh karya, hana peue geutanyoe, apa peue geutanyoe. Peue geutanyoe nyang duek nyoe ataupun dari lima kita. Adapun lagèe peue gampông geutanyoe inoe nyang ka karya, adapun dari lima kita pipa lagèe ka geupeugah lam kitab, nyan pat nyang jipèk gampông geutanyoe ka keulinan. Jadi, nyang hana peue geutanyoe. Oh, ya, ya. Oke, mungkin nyan awali pembahasan, tapi nyan kon pokok, ya. Nyan kon pokok, istilah jih. Mungkin maksud meunoe. Uroe nyoe, tanyoe nyoe kan walaupun jih geutanyoe na tameurunoe ilmu. Walaupun tadeungoe Abu pun, taikot Abu, taikot kon cuma sebuah keputusan siap saji, tetapi tanyoe beutateupeue pakriban proses sehingga geutanyoe dan lakukan nyan nyoe sebatas karya. Sehingga deungon na gurèe-gurèe nyoe malam nyoe, sehingga dalam tateubiet nyan tatu'oh pula keputusannya dan tatu'oh pula malam nyoe bagaimana proses ke sana. Jadi lôn rasa persoalan geutanyoe nyan hana jeuet takot tinggal, hana jeuet masalah, nyan untuk zaman tanyoe. Tetapi tanyoe uroe nyoe bukan mengambil keputusan, tapi kita ingin mencari sebuah keputusan dan kita juga tahu bagaimana proses hingga sampai kepada keputusan itu sesuai dengan kemampuan ilmu tanyoe nyang na. Ini yang saya kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Yang lôn tuan hormati seluruh abu-abu dan seluruh hadirin sedang jamaah bahasa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan, dalam mendabit karya, lôn tuan, nyoe kita harap hana muphom, lôn tuan, hana kita jaweueb padé, nyang dimuphom. Perkenalkan diri. Lôn tuan, nan adalah Teungku Haji Imran Zulkifli, berasal dari Samsul Huda, Nasah Ketapang Jeunieb, Leupasan Lhok Nibong. Kemudian langsung mantong. Dalam mendabit karya, menurut ulôn tuan, karya adalah saboh abniyah-abniyah, bina-bina nyang mujtami'ah, nyang hana disinan, yaitu hakim syarti dan hakim syar'i dan hana keudè. Dan lôn tuan baca dalam kitab Jawoe, yaitu kitab Masailai. Na meutuléh lam kitab Masailai, syarat peudong Jumat adalah di dalam batas kota atau kampung. Jadi, meunurot ulôn tuan, karya nyan keu kampung. Inoe lé siat, lôn tuan akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin nanti mainan, mungkin perlu tambahan yang lain-lain lom. Silakan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikraman wa ta'ziman ila syekhi syuyukhina wa ila sairi syuyukhina, khususan rais am hadzal ma'had, wa ila sairi syuyukhina wa ikhwanina wa tulamiz fi hadzal ma'had ajma'in. Bak ulôn tuan bacut, nyoe pat na meunurot kitab nyoe, ulôn tuan Teungku Haji M Jafar, pimpinan Dayah Nurul Falah Al-Aziziyah Tangse. Inoe jeulaih meutuléh nyang geuboh nan deungon balad. Nah, geubeda balad qaryah saboh treuk deungon Mesir. Mesir adalah nyang na hakim syar'i, hakim syarti. Na keudè dua publoe. Balad ladôm na, ladôm hana tan lhèe peukara nyan, baik dua boh na, saboh hana, atau saboh na, dua boh hana. Pokoknya bang. Nyang qaryah meusapeue hana. Hana hakim syar'i, hana hakim syarti, hana suq lil bai' wasyira. Itu namanya qaryah. Kemudian, meunyoe takalon dalam takrif nyoe, watèe tapukoh keu nanggroe geutanyoe saát jinoe sang, dusun nyan ka itamong qaryah bak ilèe desa. Lam desa na padum boh dusun, miseue lhèe boh dusun. Nyan dusun ka itamong keu qaryah. Apalagi desa leubeh. Oleh karenanya, hana meucéh keudè dan bangunan ngon buloh pih jeuet. Hana meusti deungon beutôi. Meunoe cit hana lé bangunan ngon buloh, ngon beutôi mandum ka. Beudak ngon seng mandum. Dan diakui oleh pemerintah, disahkan pemerintah ketua dusun tersebut adalah oleh pemerintah sendiri. Oleh karena demikian, dusun ka merupakan deungon qaryah menurut ulôn tuan. Adapun qaryah nyang toe-toe, nyoe na lam kitab, na lam nyang ka meutuléh nyoe. Nyoe kitab Muhimmatul Masailid Diniyah. Nah, Muhammad Amin bin Muhammad Rubai. Rubai. Kemudian lam kitab nyan na saboh kejadian, atau lam kitab Fatawil Kubra na kejadian, yaitu saboh daerah yang bernama Rawan. Inan na lhèe boh qaryah meusapat, batasan jih jiôh jih cuma 50 ha. Kejadian awai, khamsina dzira'an. Kejadian awai yaitu dalam lhèe boh qaryah nyan geupeugöt saboh Jumat. Kemudian dudoe na kejadian agak selisih paham bacut, maka geupeugötlah masjid nyang laén, geupeudong bak teumpat masjid nyang laén. Kemudian geuteumanyong bak Ibnu Hajar. Kheun Ibnu Hajar nyang awai pih kah, nyang dudoe pih kah. Menandakan, meunyoe seandainya qaryah toe-toe lagèe kejadian jinoe, tapeugöt saboh teumpat jamaah boleh, kemudian dipeugöt satu persatu masing-masing pun boleh. Nyan nyang meunurot pemahaman ulôn tuan. Noe mantong, leubeh kureueng ulôn lakèe meu'ah, ulôn akhiri ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dipersilakan kepada yang lain dulu. Perkenalkan diri dan langsung ke poin langsung. Baik, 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 dulu. Yang kali yang belum-belum ini. Cerita yang kedua. Jadi, meunoe. Nyoe mungkin tu bèk kosong watèe. Dan ulèe cah bu, pasoe jih lé lalu. Lôn sebenarnya jih kadang-kadang lagèe meu'ah tiga ke kata lé moderator, bahagian dari peserta ni. Untuk picu suasana. Jadi dalam hal nyan, uroe nyoe ka na saboh pendapat dari Teungku di Tangsi bahwa nyoe persoalan peristiwa Rawana berarti dalam tiga dijadikan satu Jumat juga sah. Dipisahkan jadi dua Jumat juga sah. Jadi dua-duanya sah. Nyan menurut pemahaman dari mula nyang na bak Teungku di Tangsi. Ha. Cuma dari pertama beutôi peugah. Nah, bahasa kampung, qaryah adalah kampung. Kampung. Cuma nyoe katanya, kiban maksud ngon kampung nyan? Hana teuh maksud ngon kampung qaryah. Kan? Ha, nanti nyoe tanyong lé ureueng Arab.